Astaga. Kita kurang pakan isinya dengan kita semua. Dan iya nih. Yang pansambal lah, atau yang pansambal aja? Ay, tanda kala ya. Tanda kala sih dia kan ini Malangka. Sambatan pakai untuk aja semua jangan tidak pada rumah ini pada rumahnya deh sudah untuk manja mah sudah meter mati nak makan yang tahu lu betul tuh menjadi wanita kait Saya tak tahu rumah yuk, udah meter tuh nak saya mau. di sana kapan ya tak itu masa yang jauh Tapi kepada itu untuk masih minta saya bukan nak bilang nak ikat gampang ya ya baru sini dia kata ya kali sikit saya untuk masuk pak na babaan tuh iya na baba dan dia nampak dari batang kita aku sembah birin na sa bahan dia magkuna kita sa dapat nagtatalak kali mako kasi naman sa ako nakamot mo tamo sembah yan hindi mo tanda bukti na kita diyan na pumurik sa lokasi di nagarap ng lokasi sa dapat mo tamo sembah po nga kung diyan kati mo tanda bukti kasih domba kasi pa mo talak kaso birin na nakala mo tumatalak tayo cuma kita kati si perusahaan atau kata mapura na dyan ya may din lang tigay ko kasi lupa pa mga
mulai dari ano, bahan berat, barang berat. Buat tuluntan itu. Salah dia tidak batu bisa perusahaan rata Damping kota. cuma itu di libu tangan minum barang berat hal berat kayak iya Udah tiri tangkum batu na derek tama. itu pak dari pangkang iya maka bukan kuat apa malah bubu yang itu penting pak soalnya aku haram aku kalau sifat jalan sama aku pada nanti aku pikirin karena lebih pak aku masih mau di pura lokasi tidak ngajian rumah Ya ramping sampai di pura. maka jangan kan dengan ini namun saja itu namu dan aku le aku yang majama kan janjian dia pakai pak dia aku yang majama nanti saya ini punya majama sobat Masuk ke masih mbak jodian, di bawah tengki di bawah mangatampo na tengki di mak dama. Kami ke tembak itu, kok ini hai, lu kasih orang tahu, surat punya wajah, nggak mau ada konsen, hai. Lu kasih deh, kalau orang itu sembak, nanti ada lagi yang mau makan. Maka dari pasti kan teo, hai. Orang itu. Kalau kena sadar kasih pak baru lokasi pak. Baru tuh soal lokasi. Narangan nak kikis do kepangan nih pak. Lokasi maram tidak irin siapa lah baru kan kok dia ali pak. Sampalak nah. Dia yang kasih waktu kata capuk doi imu. Capukan demo ya, nah gombal dok pak. Pali masuk sapom. Pali pak isi dulu malai iya. Baru namun nak ya karena tahu nak macam mana kemang kita doi anu nak kangen tapat tintas kau aku angkat. Aku makin nak si dari doi imu. Pak. Bahasa tenten ni pada si dari doi. Tapi ko ba ay pa Yang sana. pada ripar to nama jadi bundi pa ibu pikir ya pak. Para buruan tahu apa man, yang pengertian apa. Padahal Pak. Anu lapanganan Angkasa do ko. kurang pikir ini anu sampai dapat tente pak. Nara suku di kampung Mangali pak apakah sudah ikan dok? Angkasa do ko. Kumalap na ya dulu berpuasa. Puasa do ko. Ini mah ima ko di karampon dek dia anu pak. Salah sap. Ya bangsa ni Pak Medi. Kira di bundi. Kira di bundi karena cuma sekarang Bapak Medi. Dah. Ya karena itu iya suruh itu. Balik ke irin sapuna. Nanti mau di bundi itu pikir deh, apa iyo, ternyata tahu. Sementara tuh di luar negeri pali. Apa? Kau kasih di ruang sapu balukangi. Salah 30 pasti biarin nang ayo. Ini sudah pikir setahu doi sementara tidak yang hasilnya cap ay do. Dia yang karena Apa kini payakin na alam mo dan mengalih apa mau? Ya hampir kalong itu. Hancur apa? Ya saya pikir Ini balu na lokasi Indo na bunga. Na tubusin din kan na orang tinggal na lang lokasi kemarin na ini tangan sekarang ini. Sekarang ingin mau ibu rumah balik buat Hindi kan Bapak ni dito. Kasi ni kidunan niya pa, pula loti. Kang
ya ada hartamu tato dia musuhnya. Mana lo mau kira mo payat na tubalu kagin tata ubalu kagin kita. Pokoknya ya kalau nung har malo pang tutupi. Rampa, hampa ko ini. Ko jo ko birin na po na ko turap mo kita Pak Jo kita lokasi na kita mapilih kaya pura. Sementara pengalih Pak. Suku dulu sapuna. Napa suruh kau bayar? Kalau kau sih dulu kasih. Daun nak Cina. Ay, Nak pengalu rusuk be na na lumpuy ko na kon like ko. Tapi iya ada berkuasa. ay. Dia ko na insang. Paano ki masahur ang kintan na Cina-Cina di bundi na Cina-Cina no diolo. Dek mga ano bega. Ina tuloy pa. Ano rapang ano surat to baro diolo kasi to niya. Nice, nice. Kang niya Cina di bundi si ten terpikiran nan di nito iya. Pas satu dulu kan, ini satu lang kiano. Jadi ceritanya ya Cina diolo. Ya, betul ya. Udah romengin na iya. Artinya istiqah atau dia yang main damai di pulau sekarang kan Cina baru sekarang main damai di pulau. Anak na do. Ang sa pinasang Charlie pa sa mga kuyan. Ay, dami paano sa pamilya. Rambong, Pulau apa tu? pula ang patu, minsan na tula. Indo na kahit ang patu. Ang kalumpang kasi ikan Biar sa palumay. Ang mga puto-puto na tula. Ay, yan. Bisa kasi ang patu. Sekarang ya. Tosugi ada mamuju. Wah. Malikin kasi dumi ito dapat karena kaya. Kemudian dito ini yang bakal. Jadi tente kita pasangan dito mo yan. Kasi kasi lang ng yan doon niya. Kita pagkuin. Di rokok. Tira mo yung usi adik na sugi usi sulas unang di Charlie adik na Rio tira mo yung sugi tinagtsaga sampai ini kiligitan adik na Charlie adik na si Rio ang parumahin Ya tangan kosong tasuk beli kampung na. Cuma kan istilahnya di kota na dulu ya karena sana konten situasi. Itu pengenalan yang kita kan depan kita irapi. Ya ini jualan termasuk ya emang mengkapi usaha di ini.
Kan kota Cina, kota kaya melo Cina. Nakajuman na. Ano? Ay. Malas ko. Malas ko. Charlie Tanterio, Pino macam Andi. Pino. Pino. Pino dapat otomatis kan ya bang. Ya kaya. Ya kok ya to pakaya mau. Ya usaha na imasok. Dinamalan. Jika suatu unnya si macam orang itu masuk menjual kayak kenapa bisa rilis sih orang manusia lagi na dari kemarin di si macam orang sekarang di Batangi ya pakai do apa membangun perusahaan ini mungkin bisa kurang balu otro ya balu fight dan itu panjang yang kali kasudoi malukan ngotos itu enggak malah macam apa bangga sih bisa doi yang kita diharap menikah dengan awak seperti itu Paling nyenakal. Pasir petau. Dah punya kapang nyenakal. Itu apa ipas itu sepi. Tapi potong petau aku dengan tayo nyenakal. Sampai sambiraran. Ini tiali ini. Yan. Ini iro betul. Ini. Punya anu kailan tambalan ka langsung kali pasok kaliaw. Apa anu? Kaya kapian dipitin sapa-sapa. Kaya tanay buka. Kaya tayo langsung mo ka pangilantan na. Kalawan na yun. Ibira anu ka, ibira apa kalian.
pancing. Paling sampai musuh. Wala bisa ndang tap asip pao. Yung mga tulad naman. Sampai na meter, 2 meter. Oh, meter ko. Opo. Kamu tenek kata to masih gak nijama eh. Kasi nga, hindi tahu tanong. Umur tu kurasa di rumah kini pasok itu ya kan sipian itu ya. Siya tahu. Yang kita ba? Yang kita wa. Tahu ka. Kang nganya pak udah ko langsung nung na isi ya pak. Kalau sara-sara lantan na pak langsung kita pak. Pentelok ini na kang dapat ang kalut lah. Salah-salah apa kira ini. Kalut ini semua tu japa. Dulu takut aku pikir deh. Pernah tata itu sih masih ga. Tata mun. Deh, kai, puro tu tak kubira-bira deh paci. Kai mo tayo sa kai tata mo. Ah, Muna to kok. Na tata na na to. Pari mulai buang punya. Ya, pasang tu ya pasang. Bergerak ini ponti de sedikit sedikit ini. Gue tak tapi kecil, kecil. Bagus saja sama. Dan tak. Mana nih ku ada juga. Ada bawa nonton yang dendang. Pasal medan. Patah. Iya. Kan itu pakai tangan kan. Ya. Sengaja dia dari bawa 6 tu. Jadi kemana dia warnanya. Yang mula lah apa? Ada sini. Dari napa? Mana yang baru mula tu langsung cepat modal sekali. Memang Dipikir itu kande na pun apa yang kau masaan dulu masanan lo di ini pak. Nah yang kali rasu kan tahu untuk daerah ini pak. Main sana nak ikero ah. Oh sampai motor minum penahan pak he. Sibak memang. pakdan pasok. Sampai mau kapang. Kelantan jauh. Nah, penahan deh kita ngan dia. Mana Kulun dah apa tu? Oh iya, dia apa? Akan nang karo tu deh dong. Iya, ni pasti apa kawat nan. Kamban deh. Kamban. Kenapa teman